wabarakatuh. Ulun Arsi Askia Farzana Rahmat, Galuh Cilik, perwakilan Kabupaten Tanah Laut. Hari ini ulun handak membawai pian barataan mengenal salah satu kakayaan budaya di Kalimantan Selatan, yaitu gula habang. Dari bumi Tuntung Pandang, Kalimantan Selatan. Inilah gula habang, pemanis alami nang lahir dari kearifan lokal urang Banjar. Proses pembuatan gula habang dimulai dari penyedapan air lahang atau nira aren. Nira nang sudah dikumpulkan dimasak memakai tungku kayu secara tradisional. Proses ini memerlukan kesabaran nang tinggi karena harus menunggu banyunya sampai habis, tinggal sari gulanya, dan diaduk sampai kental. Sesudah itu, cairan gula dituangkan ke dalam cetakan, lalu didiamkan sampai karas. Dari proses sederhana inilah lahir gula tradisional lawan cita rasa khas nang kada kawa diganti. Gula habang lain hanya sekadar pemanis masakan, tapi jua simbol kerja keras, kebersamaan, lawan warisan turun-temurun. Tradisi ini sudah dijaga oleh masyarakat dari bahari sebagai bagian dari identitas budaya Kalimantan Selatan. Melalui gula habang, kita belajar bahwa budaya tidak hanya untuk dikenang, tapi jua untuk dilestarikan. Bajalan-jalan ka Pelaihari, singgah satumat manukar gula habang. Tradisi Banjar warisan bahari, wajib dipelihara, jangan sampai hilang. Ulun Galuh Arsi, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.